ja avastab kevadet. On nii või? Kuule, koer pura. Mis järjed on? Tule tippe. Tuleb see rõhn, lõkke rõhn. Põike sulatab vesi juba vaikselt liigub. Tuulest viidud ime. Tunned kevade lõhna juba? On ju? Jah, muidugi. Tunned lõkke lõhn, on ju? Tippe on lisaks sellele, et on lumekoer ka jääkoer. Ja see, et seal jää peal vesi on, absoluutselt hipet ei heiduta. Selles mõttes, et noh, mis see vesi siis teeb? On nii või? Kus sa tahaksid minna nüüd? Sääle, need olid jibe. Puud teevad sellest häält, kujut pilti. Kui sa lähed nüüd sinna, sa jääd siia kinni, lähme siit poolt. Oh, Toivo, siin on see oks, sa jääd sinna kinni nüüd.